Mata dunia tertuju ke Indonesia saat merayakan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-79, dan yang paling disorot, perayaan upacara tersebut tidak hanya di Jakarta tapi berpusat di Ibu Kota Baru Nusantara. Upacara pun dipimpin oleh Presiden Jokowi dan berjalan sukses. Adapun banyak media-media asing yang turut menyoroti pembangunan IKN tersebut. Selain itu, warga asing turut memuji pembangunan IKN yang sangat cepat. Seperti warga Filipina, mereka membandingkan pembangunan Ibu Kota Nusantara yang jauh lebih cepat dibandingkan Kota Klar, yang rencana akan menjadi Ibu Kota Baru Filipina. Warga Malaysia ragu. Selain itu, warga Australia takjub dengan pembangunan cepat IKN dalam 2 tahun ini. Ia memuji desain yang artistik, dan taman-taman hijau, dan dalam 5 tahun akan terkenal seperti Canberra dan Washington. IKN pun menjadi magnet bagi media-media asing. Indonesia is marking its 79th Independence Day with ceremonies and events in the future capital city of Nusantara. The new city has been a landmark construction project for outgoing President Joko Widodo. A building that spreads its wings like an eagle. The presidential palace is shaped like Indonesia's national emblem and sits right at the heart of the country's new capital, Nusantara, in eastern Borneo. The government buildings, the government's housing complex, and basic infrastructure are almost finished. Electricity and water lines have also largely been hooked up. Sini akan dibangun pusat pemerintahan. The center of government will be built here. That's the president's office in the shape of a Garuda bird. In front of it is the presidential palace. Then government offices. By July 4th, construction was about 88% complete. Why the government decided to move its capital? Yeah, it's the signature project of outgoing President Joko Widodo, whose decade in charge in Indonesia and has been defined by major infrastructure project. And Nusantara, the new capital behind me, was claimed to be 90% ready in its first phase of construction and for the Independence Day celebration that finally took place here in the first time today. Initially, the idea to build the new capital was announced back in 2019 by the president himself. But the idea behind it was not new because Jakarta, the longtime capital of Indonesia, was afflicted by too many problems like pollution, overpopulation, severe traffic congestion, and worst of all, frequent flooding. So experts predict that Jakarta could sink by 2050 due to the excessive levels of groundwater to alleviate the water shortages. In the meantime, the capital, or the old capital, continues to sink. And this move, of course, as you point out, was a legacy project of the outgoing president. How important is it going to be to the new president? Yeah, just 5 days ago, Jokowi invited all of his ministers to hold their first cabinet meetings in the new capital, and Prabowo Subianto, which is the president-elect of Indonesia, was also among them, and he firmly stated that he will continue this project until it's completed, though experts warn that if Prabowo will continue this project, this could pose a really significant financial challenge for his administration, because the project cost has estimated around 32 billion euro, and not a single foreign investors has committed so far. And that is also why it has sparked heavy criticism to the projects, because people think that the project is lack of public input, it's not really transparent, and it feels a little bit too ambitious, especially when Indonesia facing economic challenges, like recently we have mass layoffs. So explain to me, how will the government turn things around financially? How's it going to actually foot the bill?
The government had talked about strong interest from the Japanese investors. Recently, during Jokowi's visit to United Arab Emirates, there were discussions about investment in the new capital. And Jokowi also invited Singaporeans to live and to put their money in the new capital. But again, there's no single foreign investors has really invested their money in the new capital. So now funding really depends on the state budget and from local private ต investors. อนนี้ก็ยังคงจับจ้องไปที่นูซันตาราเมืองหลวงแห่งใหม่ ล่าสุดค่ะทางประธานาธิบดีโจโกวิโดโดของอินโดนีเซียได้ไปทดลองนั่งรถไฟไร้รางนะคะซึ่งเป็นผลงานจากจีนตอนนี้อยู่ระหว่างการทดลองใช้ที่นูซันตาราเมืองหลวงแห่งใหม่ค่ะก่อนที่จะมีงานเฉลิมฉลองวันประกาศอิสรภาพไปดูกันนะคะบรรยากาศการทดลองนั่งรถไฟไร้รางที่ว่านี้โจโกวีค่ะได้ทดลองโดยสารระบบขนส่งทางรางอัตโนมัติแบบด่วนหรือว่า ART หรือเรียกง่ายๆก็คือรถไฟไร้รางที่ผลิตโดยจีนในนูซันตาราเมืองหลวงแห่งใหม่ของประเทศระบบนี้เป็นโครงการความร่วมมือระหว่าง CRRC Group ของจีนและ Norinco International ซึ่งอยู่ระหว่างการทดลองใช้งานนะคะก่อนหน้านี้โจโกวีได้กล่าวต่อเจ้าหน้าที่รัฐระหว่างการประชุมในนูซันตาราว่าระบบรถไฟไร้รางมีต้นทุนที่ถูกกว่าระบบขนส่งทางรางแบบดั้งเดิมเนื่องจากจะใช้แม่เหล็กแทนรางมีต้นทุนตู้โดยสาร3ตู้อยู่ที่ 7.4 หมื่นล้านรูเปียหรือว่า164ล้านบาทซึ่งประธานาธิบดีโจโกวีก็แสดงความเชื่อมั่นนะคะว่าระบบรถไฟไร้รางอาจจะเป็นทางเลือกที่ยั่งยืนและคุ้มทุนมากกว่าระบบขนส่งทางรางแบบดั้งเดิมโดยเฉพาะในกลุ่มเมืองที่มีการจราจรติดขัดมากขึ้นขณะที่หวังเสี่ยวปิงรองประธาน Norinco International บอกว่า ART เป็นตัวอย่างความสำเร็จด้านเทคโนโลยีขั้นสูงของจีนและถูกนำมาใช้เชิงพาณิชย์ในหลายๆเมืองของจีนแล้วค่ะรวมถึงที่กรุงอาบูดาบีของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์บริษัทมุ่งส่งเสริมการใช้ระบบดังกล่าวในอินโดนีเซียและตลาดต่างประเทศอื่นๆเพื่อสนับสนุนการพัฒนาการขนส่งที่จะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมระดับโลกในหวังยังเปิดเผยด้วยนะคะว่าระบบดังกล่าวบูรณาการเข้ากับเทคโนโลยีขั้นสูงหลายรายการอาทิเส้นทางเสมือนจริงระบบนำทางเป่ยโตและการขับขี่อัตโนมัติรวมไปถึงพลังงานจากแบตเตอรี่ล้วนสำหรับระบบ ART ค่ะมีข้อได้เปรียบจำนวนมากถ้าเทียบกับระบบรางแบบดั้งเดิมหรือว่า tram ที่มีความจุใกล้เคียงกันอย่างเช่นต้นทุนการก่อสร้างถือว่าต่ำกว่าระยะเวลาในการดำเนินโครงการก็สั้นกว่านะคะและมีความยืดหยุ่นมากกว่าซึ่งความจุที่สูงและการปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์ตรงนี้แหละจะช่วยบรรเทาการจราจรติดขัดในอนาคตรวมไปถึงแรงกดดันด้านสิ่งแวดล้อมในเมืองนูซันตาราสำหรับบริษัท Norinco International และ CRRC Group จะทดลองรถไฟไร้รางต่อไปในช่วง2 เดือนข้างหน้านี้นะคะขณะที่กระทรวงคมนาคมอินโดนีเซียจะดำเนินการทดสอบแล้วก็ประเมินทางเทคนิคอย่างครอบคลุมและทั้ง2บริษัทจะปรับปรุงตามผลลัพธ์ที่จำเป็นเพื่อรับรองการดำเนินงานอันราบรื่นของระบบดังกล่าวในอินโดนีเซียต่อไปค่ะ Itu dia pandangan dari media asing tentang ibu kota Nusantara. Selain itu politisi Indonesia takjub pembangunan IKN sangat cepat. Ya, saya sangat terkejut dalam waktu singkat 3 tahun saja semua bangunan yang penting-penting sudah tersedia. Saya tadi apresiasi pada Pak Basuki Menteri PU, saya sampaikan kepada Presiden juga bahwa ini sulapan nih 3 tahun ini cepat sekali ini pembangunan yang luar biasa dan ini bisa menjadi contoh kita dan yang paling penting saya lihat tadi adalah kualitas bangunan serta kualitas ornamennya yang tidak murahan. Artinya harga bisa murah tapi kualitasnya terjaga. Penurunan bendera sore hari ini alhamdulillah semuanya berjalan dengan lancar, semuanya berjalan dengan baik, cuaca juga sangat mendukung. Pas kita istirahat hujan sehingga suasana sejuk, suasana tidak panas, suasana upacara menjadi sangat khidmat. Dan pada kesempatan yang baik ini sekali lagi saya mengucapkan Dirgahayu Hari Ulang Tahun Kemerdekaan yang ke-79 untuk seluruh rakyat sebangsa dan setanah air.
Negara ini negara besar, Indonesia ini negara besar, perlu pemerataan di semua wilayah, timur, tengah, barat, semuanya harus mendapatkan kue yang sama. Sehingga 10 tahun yang lalu saya menyampaikan bukan Jawa sentris, tapi Indonesia sentris. Tidak dari pusat, tetapi membangun dari pinggiran, membangun dari desa, membangun dari wilayah terluar. Itu yang untuk desain ke depan 5 tahun yang akan datang, 10 tahun yang akan datang, silakan tanyakan ke Pak Prabowo Subianto. Indonesia patut bangga. Pertama kali Indonesia upacara di ibu kota Nusantara, dan mata dunia tertuju ke Indonesia. Indonesia mulai dianggap penting bagi media-media asing dan negara luar.